masifundise kule yure yethu yokugqibela kaloku ngoku seyile ilintsimbi yesibhozo intsuku ziyakhawuleza ixesha liyabaleka ingathi sendinyanzelekile ngokuba ndithatha umthwalana wam ndithi owarthambo ndikushiya. Hayi ke wena uthanda unantsika uthengiseka lula. Yazi kuzofika ntoni ngomso? Awazi kuzofika ntoni ngomso owarthambo. So uleqe uyaphaya kodwa ke hamba. Ya ndiyakhawulela i-champions. Wena uthe waphosa ke ngenxa yesizathu esithile mhlawumbi kusaphumile ujonga iintango zakho ukuze ubone uba ingabe igusha ezeleyo ayikho kusini na kodwa ke asikushiyanga kakhulu ngoba siseneyure yonke apha enkqubeni kwaye kuninzi esikuphathele kona. Injalo kanye mbukeli kanti kwiyure yethu yesibini besinento ke eziliqela kunye nodliwano-ndlebe malunga nokubuya kwamabhokobhoko. Saqhubeka ke siziphakade inkqubo siyoyivala ngesiqendu se-technology kumba ke we-cyber security nanjengokuba kaloku kuqhutyunjelwa xebe i-cyber security awareness namhlanje. Isendimlo ke ukhelosa kalibisi madlongothi mbukela amadenga wetyala masijonge eziphala phambili kule yure. On Saturday night, South Africans watched with great pride and joy as our national rugby team, the Springboks, became the world champions of rugby for the 4th time since the advent of democracy in our country. This is Keke Makhetha on Ekhaya Jikelele SABC Monday to Friday. Ungaphuthelwa. Umongameli uCyril Ramaphosa ubhengeze umhla we-15 kweyomnga njengeholide kawonke-wonke emva kokuphumelela kwe-Springboks kumdlalo wamagqibela kankqoyi wendebe yehlabathi yombhoxo. I want us to now rally behind the Proteas in the same way as we have given our support to the Springboks. I want us all to embark on a period of celebration culminating in a celebratory holiday after our matriculants have finished their exams and the Proteas have done the country proud at the Cricket World Cup. I know that many of us want us to have a public holiday now to celebrate, but we should all agree that we should give our matriculants time to focus on their exams and celebrate with them afterwards. Otherwise, it will disrupt their ability to focus on their most important journey, which is writing a matriculation exams. And this affects close on to 1 million young people. In celebration of the Springboks' momentous achievement and the achievements of all our other sportsmen and women, and as a tribute to the resolve of our united nation, I'm declaring Friday the 15th of December 2023 as a public holiday. We declare this to be a day of hope, a day of celebration and unity. Kanti ke mbukeli umphathiswa wemfundo siseko uNG Mutshekga uthi baqinise ukhuseleko ukunqanda ukubonwa kwamaphepha ngaphambi kokuba abafundi babhale. Uthi okwangoku akukho phazamiseko luchaziweyo njengoko abafundi bebanga le-10 beqalile ukubhala phezolo. Isikhathi esinzima kubafundi bakamatriculation baqala izivivinyo zabo zokuphela konyaka. I'm grateful for having the chance to be in matric, and I hope my parents are proud that I made it. A lot of people didn't make it, so understanding that I had this opportunity, I'm really grateful. Babalela izinkulungwane ezingamakhulu ayisishiyagalombili abafundi abazobhala izivivinyo zokuphela konyaka ezikhungweni eziyinkulungwane eziyisi-7 kuzwelonke. From the public system, nationally we're at 779,337. So that's what we have for your full time. For your part time, they were at 181,000, which takes us close to about 900,000.
Then you calculate your IEB, your independent exams, because they're also sitting for exams, and all other independent exam bodies. And in total, there'll be 1 million young people sitting for exams now. Kunezinyathelo kwezibekiwe ukubhekana nohlelo lokucisha konga ugesi. We've been working very well with the schools, encouraging them to have backup, power, that is generators. Those that don't have will then, be renting out these generators for them. Kulindele ukuthi ukubhala kuthatha amasonto ayisithupha. Nephepha ke lokugcina lizobhala mhla ziyisithupha kuZibandlela. Kubanjwe abantu ababini abasuka kwamanye amazwe ngokungekho mthethweni ngethuba amapolisa eqoqa ivenkile eMlazi kumazantsi eTheku. Abasemagunyeni kwisebe lophuhliso lwezoqoqosho bafumane ukutya okuphelele lixesha kwezi venkile. Sisendaweni lapha yaseMlazi la umnyango kakhulukazi wezokuvakasha nokuthuthukiswa komnotho esifundazweni KwaZulu-Natal uzama ukuthi uvale izindawo noma ama-tuck shop lawo ekunabantu abadayisa ukudla okuthekwa bola nokuthi bathole nabalabo abadayisayo abangenawo amaphepha ukuthi badayise kule ndawo. Kanti sizokhuluma lapha noNdaba esibiya okungiyena okuqhamuka eminyangweni wezokuvakasha esifundazweni. Ndaba kafushane nje usuku lwanamhlanje libaleke ngani nokuthi kungani nigasele eMlazi? Sibonga njengoba ungqongqoshe wezokuthuthukisa somnotho ezokuvakasha ezokwemvelo uSibonisa Duma imemezelile ngesonto edlule ukuthi kuzoba nombhidlango wokuthi kuvikelwe abantu bala KwaZulu-Natal ikakhulukazi emalokishini naseyindaweni zasemakhaya njengoba kukhona ukudla okudayiswayo ama-spaza shop ukudla sekubolile njengoba usuke washo kuyavela futhi ukuthi ke kukhona abangenazi imvume zokuthi babe la eningizimu neSouth Africa abadayisayo ingakho nje ungqongqoshe ekhambela phambili ukuthi qinisekiswe ukuthi kuyakwazi ukuthi kuvikelwe osomabhizinisi abenza umsebenzi ngendlela eyamukelekile. Inyanga ezintandathu zokuqala zonyaka mali zibonise ukuqokelela kwengeniso okungekuhlanga kunye namanqanaba aphezulu enkcitho. Idatha kanondyebo wesizwe iboniswa ukuba ukuqokelelwa kwengeniso kungaphezulu nje kwe-783 yeebhiliyoni zeerandi ngaphantsi kancinane xa kuthelekiswa ne-784 billion zeerandi eziqokelelwe ngaxeshanye kunyaka ophelileyo. Inkcitho kwelinye icala ingaphezulu nje kwe-triliyoni yeerandi xa kuthelekiswa ne-949 yeebhiliyoni ezibhalwe kunyaka ophelileyo kwangaxeshanye. Umbutho iDemocratic Alliance KwaZulu-Natal ubongoza amapolisa ukuba asebenze ngokuzimisela abambe abarhanelwa ababulale inkosikazi nabantwana abathathu bakaCeba. Indlu kaCeba uMichael Buthelezi ihlaselwe yatshiswa ngentseni yayizolo kodwa uButhelezi uye wasinda nangona etshintshisana ngencwina esibhedlele. It's been the most tragic event in the history of the DA in KwaZulu-Natal. Michael lost his wife. He lost 3 of his children in this fire. He's currently in hospital, busy recovering. He's heavily sedated. He's obviously really shocked and heartbroken. In engaging with Michael this morning, he said to me that this was a fire that was caused by 2, he referred to it as bombs, and 2 flashes of light that took place and then engulfed the entire home. We live in a terribly violent province. We know the history of KwaZulu-Natal, and our appeal to SABC is to get to the bottom of whatever caused this. This was not an ordinary fire. It was an orchestrated event. Ilizwe loMzantsi Afrika limemelela ukuba kukhuselwe abemi basePalestina kungquzulwano olugqubayo. I-Save the Children Organization inike ingxelo yokuba inani labantwana bathe babulawa eGaza kwezi veki ezintathu zidlulileyo ligqithise inani lonyaka labantwana ababulawayo kuzo zonke iindawo ezinongquzulwano zehlabathi ukusukela ngonyaka ka-2019.
Ngaphambi kokuba uphume Mbukeli qiniseka into yokubana uxhobisekile ngesimo sezulu. Nakubeni ke kukho ingqele eqhaqhazelisa amazinyo kuyaphawuleka Mbukeli into yokuba abakwa South African Weather Services kunezilumkiso abathe bazikhupha. Qiniseka Mbukeli into yokuba uthe ingqengqe kozambaza amehlo uqinisekisa into yokuba kwindawo yakho sesiphi isilumkiso esithe sakhutshwa. Rhabula ungafinci. Bukele Nkosi ngokuhlala nathi usabukele kaloku inkqubo ehamba phambili iEkhaya Jikelele. Ke ngoku singena kwisiqendu sethu enisithandayo iX Trends. Apho sizajonga khona bathina abalandeli pha ku x.com. Right. Namhlanje emakholi sijonga #15th of December no #Ballon d'Or. Siqale ke ngo#15th of December. Umongameli Cyril Ramaphosa usigcinile isithembiso sakhe sokubhengeza umhla we-15 kweyoMnga njengeholide kawonke-wonke yokubhiyozela impumelelo yamabhokobhoko. Amabhokobhoko afumene impumelelo kumdlalo wokugqibela wendebe yehlabathi bedlala neNew Zealand kaloku ngomgqibelo wempelaveki sisuka kuyo. Ngethuba esenza intetho yakhe ngorhatya lwangomvulo, uRamaphosa uthe ufuna ukuba le holide ibe ngoDisemba ukunqanda ukuphazamiseka kweemviwo zebanga le-10. Ewe Mbukeli, kanti ke ngomgqibelo ebusuku abemi boMzantsi Afrika bagutyungelwe kukuzingca novuyo njengoko iqela lethu lesizwe lombhoxo iSpringboks liziintshatsheli zehlabathi isihlandlo sesine. Isihlandlo sesine Mbukeli uyakhumbula kaloku ubana 1995, 2007, 2019, 2023 Amabhokobhoko ke abambe irekhodi lokuphumelela indebe yehlabathi yombhoxo ngaphezu kwalo naliphi na elinye ilizwe. Baphefumlile ke pha ku x.com abakwazanga tu ukuvala umlomo baphithizelisa lo minwe. Lord of 4IR uthi yena, can't we have 2 holidays? One for us adults this week and for everybody on the 15th of December. This box victory must be celebrated while it's still fresh. Ay abantu banezicelo ke yazi awuphiwe yamkela wethu kodwa ke uyatsho uLord of 4IR into bana kutheni nje singazuba na holiday ezimbini. Eyethu singabantu abadala kuyo le veki kwaye sibe nayo ke eyaya wonke umuntu pha nge-15 kaDisemba. Uyatsho into bana noko kaloku le mpumelelo funeke ibe kanti iyabhiyozelwa ngoku ise-fresh. Kuncembe sijonge ke abanye abaphefumle besithini. Uti Usumaya, the 15th of December is so insignificant. He should have just renamed the 26th to Boxing Day. Hayi ke Usumaya uthi noko naye I think nayo iyavumelana nalo sigqibo mfunda wena Makholi uthi 15th ka December ikude kakhulu naye befanele basibhiyozela ngoku ise fresh ezingqondweni zethu.
Masikhangele omnye uthini? Siyabonga. Uthini siyabonga? Siyabonga uthi, I see the 15th of December holiday, but will payroll process the salaries on time though. Hey, khapazela nenyu siyabonga uthi hayi ke yayibona i-15 kaDisemba kodwa ke imiba ye-payroll yona izawuhamba njani xa kuziwa kwimivuzo? Ingabe izawuhamba ngexesha kusini na? Kumbuzo ke kasiyabonga, sazi ke uba ngubani oza kube uyamphendula. Asazi noba bakhona nabanye ababhalileyo okanye sisijonge kuBallon d'Or uba kuqhubeka ntoni. Sijonge #Ballon d'Or. uMessi ugoduke ngokusesikweni neBallon d'Or ka-2023 ngokuhlwa kwayizolo echongwa ukuba aphumelele ibhaso isihlandlo sesibhozo. Impumelelo yakhe ke kwindebe yehlabathi ka-2022 eQatar idlale indima enkulu ukuba aphumelele le ntshinga. Hayi ke ngamangesi bathi give them flowers while they can still smell them. Banikeza intyantyambo zabo besazinukisa. Kanti ke uMessi ngoku uzokonwabela ikhefu yangemva kwesizini emva kokuphela kwesizini ye-Inter Miami kwi-MLS. Masive mbukeli into yobana abathe baphefumla babhala phaa ku-x.com baphefumle esithini. MTN, uMessi the Anmer uthi yena twice the only player to receive a Ballon d'Or standing ovation at age 23 and 36. Dominance. This is dominance mbukeli. Uyathi into yobana noko ngumdlali lona obonakalayo into yokubana ufumane eliwonga eneminyaka 23 kwaye waphinda kananjalo eneminyaka 36. Uyathi into yobana uyadominate ngenene, ungene zaphelela. Masijonge ke abanye babhale besithini ku-x.com. Uti FCB chip, uti it's not a matter of opinion anymore. You can have your favorite player, but Messi is the greatest of all time. Uyatsho ke ba hayi ayisaxoxisi ngoku noba ningathi nithanda bani na nina kodwa ekugqibeleni uMessi ngoyena yena mdlali apha emhlabeni jikelele of all this time. Masikhangele omnye uthini ke yena ngoMessi. Football Ferreira. Uti Messi FC can relax now. No other player in the history of the sport will be able to get close to what Lionel Andres Messi have achieved. Only the greatest of all time will be remembered to have completed this beautiful sport. Gamazwi awo mbukeli enkuthazo apho kokayo kumakhasi onxibelelwano besitsho into yobana noko mani uMessi hayi yinja yegame ngenene uyayideserva le mpumelelo othe wayifumana. Kukangako ke mbukeli esikuphathele kona phaa ku-x.com. Nathi ke Ekhaya Jikelele siyavuyisana naye uMessi sithi ntinga ntaka ndini. Siyathanda kaloku mbukeli ukukukhumbuza uba izimvo ezi zizimvo ezithe zaphefumlwa ngabanikazi okanye ngabo bathe baphefumla phaa ku-x.com kwaye ke azinxulumananga ngeziko le-SABC okanye inkqubo uEkhaya Jikelele. Kukangako ke esiniphathele kona masibathathe sibasevenkileni. Kuninzi ke mbukeli siza kuphathela kona ngapha kwevenkile kodwa kwangoku sisathi tsi siyobhatala amatyala wena ungagungqi siyabuya kuzaba mandi. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha Ekhaya Jikelele. Kanti ngokumbukeli singena kwisiqendu sethu sezakwantu apho siqaqambisa ingqilikithi yenkcubeko ethu singama-Afrika. Kanti ke isizwe samaTsonga saziwa kakhulu ngempahla zabo zemveli ezimabalabala ezikhuthaze imitshato emininzi yasezidolophini apha eMzantsi Afrika. Ngaphandle koko ke baziwa ngomculo wabo onesingqisho esinamandla, izimbo zokudanisa phakathi kwezinye izinto zenkcubeko ezinomdla kakhulu. Ukuphonononga ke inkcubeko etyebileyo yamaTsonga sincokola ngoku naye uLangadelani Chauke kunye noHope Dubazane beqela ke lenkcubeko yamaTsonga kumagumbi ethu osasazo ukuze ke basixelele ngakumbi ngenkcubeko yabo. Absheni Aye. Nivukile? Nivukile njani? Nivukile nina. Senamkele Ekhaya Jikelele. Siyabonga. Yazi xa ndicinga isizwe samaTsonga ndicinga nje ishibhelani. Nizawuthi nithi and siyazi into yobana isizwe senu sisaziwa kakhulu ngempahla zenu eziqaqambileyo. Singathanda ukufunda banzi ngempahla zenu eziqaqambileyo. Nizinxiba nini xa kutheni? Ndifuna uqala ngawe Langa. It depends which occasion esi-attendayo, and usually sigqoka especially mekuyi Heritage Day mostly.
Makuyi-heritage kuphela. Not really. Namanye ama-occasion. Usathetha njalo nge-heritage ndiyafuna ukuza kwinto yobana kutheni kubalulekile kuni njengoko ningabadanisi into yobana nibhiyozele inkcubeko yenu, not only on heritage but ibe more of a lifestyle. For us, isiza ukuyizinto eziningi because sikhohlwa okuningi, we just enjoy and we have fun mostly when we do it. Mostly we do it on Sundays also. Every Sunday we do it. It's on every Sunday. Wow. Yeah, and ama-club maningi wona vele. Kune top 16, kune Kindlimuka, top 8, Top Dimini 10. to top 10. So sometimes siyahlangana sonke, most nge-heritage. Sibe ama-club different, siyenze lento le yethu yokujina. Mara on every Sunday, iklub enye nenye iyenza okwayo. Ngiyathemba mhlambe later on the show nizanifundisa nami ukujinga. Kakhulu. Yes, definitely. And then nayo potential. Yeah, we do. And I mean uthetha apha ngama clubs ukuthi niyahlangana ngama Sundays. Siyaqonda into yobana I mean sengabantu abatsha and zininzi mhlambe i-pressures that are out there ezin influencer uthola ukuthi senizibandakanya kwiziyobisi, teenage pregnancy. Ningathi mhlambe ukudibana kweni kwezi clubs rhoqo ngama Sunday kunikhuselaphi as ningabantu abatsha? Uyasiza kakhulu kule zinto esizenzayo because angithi we go there just to enjoy, not to go and do teenage pregnancy and all of that. And also a lot of people know us already as Tsonga Diamonds because with TikTok, even outside Sebasfuna, outside the country. Outside the country. Yeah. So what we do it to have fun, but also for us to be able to see encourage abanye abantu ukuthi nabo bakwazi ukuyenza lento le e-song. But it's not simple, yeah. It's not simple because it takes a lot of practice, a lot of time. Yeah, a lot of time, patience. Yeah. Wow. And I mean ndiyakhalela ke ngoku because I mean you mentioned into yobana even outside the country seniyafunwa like ni in demand. Thatha ngoku elixesha leni lapha ekhaya Jikelele funeke nathi sibe honored because ningathi nijongile seniphesheya. Exactly. Nanga ndifuna ukuza kuwe because siyaqonda into yobana izizwe ngokwahluka kwazo ezisebenzisa izinto ezahlukileyo kwizixhobo xa kuziwa kumculo. Like siyaqonda thina mhlambe emaXhoseni xa sicula siyombela mhlambe sebenzisa izandla singqishe kube khona intsimbi kube khona nevududu. Ningathi namhlambe xa senicula nisombela zintoni izixhobo zomculo enisebenzisayo? Okay, usually sisebenzisa ama-instrument, beat, yizo lezi zinto sisebenzisa most. Ukuba nomculo wethu ukuthi ukhona negroup. Oh, isigubhu, yeah. Uyakwazi ukusibetha njemba? Yeah, I do. Like ngendlela osibetha ngayo ngathi yeah, ngiyakwazi ukushaya isigubhu. Yeah. Nina ningathi yintoni mhlambe eniyithandayo ngenkcubeko yenu yesiTsonga kuba mhlambe siyazi into yobana kukho ulwimi, kukho izinxibo, kukho imidaniso, kukho ukutya. Yintoni that stands out for you kwiTsonga culture? Mostly the traditional attire. Yeah, the traditional attire. And the food. Yeah. Bensazothi ukutya mna because ndiyakhalela the food is nice, but the traditional attire, as you can see, it's colorful. Yes. That's brightness. Yes. I mean, umdaniso weshibhelane ngumdaniso esingathi into yobana usebenzisa inguqulela eziphukuma intshukelo. Ithini intsingiselo yokwenza ukushukuma into le nishukumisayo? Utshina. Yini? Just shake your body. Phela, like You can even use your hands, your legs. anything. Yeah, Just shake. Yeah, you just shake. Xibhelane xa mina ship. Shikona. Ndifuna xibhelane xa mina. Ngiyafuna. So ndikhalela ukuva intsingiselo yokuthi mhlambe manintshinga nizebe kusenzeka ntoni mhlambe is there a cultural significance okanye it's just to move the body? Yeah, it can be just moving the body. And also, yeah, you can
use on like anything. actually both. Yeah. So both fun and culturally. Yeah. Also njengokuba ningabantu abatsha uyatsho into yobana nikhona kwiqonga lika-TikTok, and we know that the world is progressing digitally now. Niyazi-advertise kumakhasi onxibelelwano. How is the reception from peers zenu xa benibona niqaqambisa inkcubeko? Abathi mhlambe into ayiwethu why ningangeni kwimidaniso yamvanje siyibonayo like amapiano? Why was it important for you ningabantu abatsha into yobana niqaqambisa inkcubeko yenu? When we started this group, siqale vele nathi singana that power to do it. That But as patience. soon as we went to dance from our first gig, we saw likes were moving. And all thanks to our manager, In a Akan. week, we had about 1.8 million viewers on her video. Wow. So we kept on moving and moving and moving. What's your name on TikTok? Tsonga Diamond. Tsonga Diamond. Yeah, so we kept on pushing till where we are today. Wow. Yeah. Back to the food. Ningathi mhlambe kokuphi ukutya okubalaseleyo kuba ndiyakubona napha escreenini ndiyabona ispinach, ndiyayibona ipapa, ndiyayibona nenyama yenu pha ejingayo. Amasonja. Amasonja, yes, amasonja. In Xitsonga, imroho, ipapa, ibusha. Ibusha. Yeah. And then obviously imasonja. Yeah, kuna mkhusa, hinkwaswo Kuna tshopi, kuna xigagu. Ndiyabona pha kumasonja into yoba kukhona la ngathi athambile endiqiniseka into yobana wona athe fafa amanzi. Kube khona la ngathi omile sabu-biltong aqhotsiwe okanye lawo mina ngithi ayaphekwa. Like just fry it, like you're fried. And then kunalawo phekiwe like a pig afakwa amanzi. Which one do you enjoy the most? Mara mina mostly la phekiwayo. Mina both. Asoft ngithi. Mina both. Ngenye nasiphathela lapha enkubeni yazi sikwave. Yeah. Next time. Askisi. And kusaziwa kwinto yokupheka kuba siyazi into yobana sizizizwe ezahlukileyo iba khona la cultural discrimination. Fumanisa into yobana khona abantu abazawujongela phantsi bayonitya into ethile isizwe esithile sesona sinamandla okanye sesona si-powerful. Niphefumla nisithini ngaloo nto? Mhlambe zintoni enicinga ukuthi nina zingenziwa ukuqinisekisa into yobana sizizizwe ngokwahluka kwethu siphathana ngentlonipho? Yeah, what we can say ukuthi angithi ama-traditional, like ama-tradition or ama-culture sidla ukudla different. Yeah. So mostly thina maTsonga we are discriminated, understand, for what we eat, what we wear and all of that. So however we do, including how we dance. Yeah. Bathini And abanye like bakhuluma izinto ezi-negative kuphela. Negative kuphela. Yeah, but laba bakhuluma ezinhle, like we accept whatever they say. So on the food side, ukudla esikudlayo kumnandi, I won't lie. But angithi abantu angeke sitaste ngokufana. Yes. Yeah, whoever likes it will eat. Who doesn't like will not eat. Exactly. Yeah. So that's how we enjoy our food as Tsonga people. Wow, amazing. Amazokhuthaza babukeleyo ekhaya nabo mhlawumbe ufumanisa into yobana ungumtsonga usesikolweni noba uphina kodwa akanayo lantu ba aziqaqambise because woyika into yobana uzawujongela phansi. Amazokuthi umkhuthaza ukuthi asukume aqaqambise inkcubeko yakhe athini? Ni ri ka n'wina matsonga ma ka hina tamngele kule ni ri mi nga chavi yimani mi tinyungubyisa hi hina lava hi fikile la hi nga fika kona namuntlha inkomu. Yeah, ivakele bavile wena uthini? Yeah, leswi ni nga mi byala kuswona ku na hina hi suka from la n'wina mi suka kona. Tiyimeleni mi tibyela ku na n'wina mi ta fana na vo dimadima vo longtelani vo xiluva va xibelani na vona vo mbali vo liket vo nathu mi fana na hina as Tsonga Diamonds. Tinyikeni matimba mi va vanhu na n'wina mi kota ku tiveka. Hayi ndikuvile ubuthini futhi ndingatranslate ngikeni uyatsho into yokubana mabazidle ngoba ubona bangazijongeli phansi bazawufana nani bafane nombali babe lapha ekhaya jikelele andisitsho kanjalo. And mind you, she's Zulu. Wow. Wow. Amazing. Kuthi ukuthi nje sizinhlanga siyinto eyi1 siyazalana. Okugqibela abantu banifumana phi?
Sikhona ku-TikTok as Zonga Diamonds. Ne contacted, you can contact manager Akani for more information. Even for bookings, we are available. Available njengokubani available apha ekhaya na international please kaseni international siyacela into bana niphinde nibuye apha ekhaya Jikelele ningasilibali sawuhlala sithini hayi ke siyaqonda into bana nizawusishayela mos nisidanisele ngiyaqiniseka into bana nakwela cala ogqabeni usele beready abahla nizawusukuma qha idolo eli ukufa bukeli ke we ekhaya Jikelele ke siyayiqola siyayiqonqotha ngolohlobo udliwano ndebe sele benqangile bazawusenzela izinto zakhona siyathanda mbukela into yokubana sinikhuthaze nani apho ekhaya niqhubeke nokuzidla ewe kaloku mbukeli xa ungazidli ngoba wena uzawudliwa ngubani kuba namanye amazwe funeka abone into yokubana apha eAfrika senza njani masinikezele kubo ke mbukeli siyathemba into yobana nawe apha ekhaya uzobajoyina.
ndibukela ubusanda ungena hayi shem uphosiwe andifuni nokuxokisela kodwa ke ungaxhalabi kaloku ngoba sikhona pha ku-SABC Plus app wena thatha nje ifowuni yakho ucofacofe uzawuthi usifumane ukanti ke ngoku sesichwechela ngasemnyango kodwa kusekhona nje okuncinci sikuphathele kona namhlanje kwicala lobuxhakaxhaka bale mihla siza kuthetha nge-cyber security nanjengokuba sifinca inyanga kaloku ye-cyber security awareness. I-cyber security lukhuseleko lwakwi-intanethi oluthi luncedise uluntu ukuba lungabi ngamaxhoba ezenzo ezingasulukekanga za online. Ukuphicetha lo mba siqhagamshela ke noSihle Ntshontsho onobuchule nolwazi oluphangaleleyo ngoku. Sihle, masikubulise sikwamkele enkqubeni. Ndiyabulisa msasazi, ndibulisa nakuluntu olumameleyo kwi-radio station yakho. Sihle, sithetha ngomba obalulekileyo noko umba we-cyber security. Ungathi zeziphi zona ezoyikiso ezixhaphakileyo kwi-cyber security abajongana nazo abantu? Ezona nto zibalulekileyo and ezona nto abantu abaninzi ababa ngamaxhoba azo zii-accounts ezifana no-Facebook, no-Instagram, no-WhatsApp lo uyakwazi uthathwa ngabantu abaneenjongo zokuba bazisebenzise as wena umnikazi wazo bacele uluntu mhlawumbi imali mhlawumbi le account yakho okanye kaSihle kuba uSihle ne-contacts athi hey ndinengxaki ndiphelelwe ipetrol pha all nge-intent yokuba bazawuthatha la mali isendelwe kubo as opposed to uba isendelwe komunye umuntu which ultimately inika umuntu i-debt ebengayenzanga. For example, mna xa ndiboleka imali kuwe mhlawumbi ndikusendela imessage uchifana uba ndim ndithi ndiza kubuyisela ekupheleni kweveki ze ndingakubuyiseli uzawuthi kanti uSihle unjani undrobhile kanti mna ndimsihle khange ndiboleke imali qha i-account yam le ndiyisebenzisayo ithathwe over zii-hackers. Sidla ngoyibona ixesha elininzi yonke loo nto leyo nyhani phaa kuWhatsApp nakooFacebook umntu athathe i-akhawunti yomntu acele imali into ezilolo hlobo. Kodwa ke Sihle, exesheni langoku yonke into siyenza apha ezifowunini zethu. So singenza njani uqinisekisa uba siyakhuseleka kuba efowunini yam ndii-messages ndikhona kwi-social media ndikhona nasebhankini. Zeziphi into endinozenza uqinisekisa into yobana ndikhuselekile? Zikhona zimbini zintathu ayikho ke kwinto ye-cyber security into yokuba ungazikhusela okokoko kodwa into esizama uyenza and esizama uba siyicacisele eluntwini izokuba kufuneka ube ne-security ne-password eqinileyo. Kanjani ke awuzusebenzisa ngokwesiNgesi le nto kuthiwa i-dictionary word, let's say mhlawumbi uzawuthi the 31st of October uyenze kanjalo okanye wenza i-birthday yakho ibalula kakhulu uyilanda ukuyitracker loo nto. Bayakwazi ke abantu abazi-hackers bayitracker within minutes. Eyesibini into xa uqinise i-password yilaa nto kuthiwa yi-multi-factor authentication. I-multi-factor authentication ke yenzeka kanje, uye ufake i-username ufake ne-password yakho ungene kuloo account but before ungene iye ikusendele i-SMS mhlambi on your email okanye on your phone so that u-authenticate. Iyafana nje ne-OTP xa mhlambi uzama ukwenza i-banking online kuye kube khona i-SMS ene-numbers eziyi-4 or 5 bafuneka uziphanje in and then ke ngoku ucacise ukuba yakho nyani le account. So usebenzisa ilanto i-factors ezimbini, not only just i-password yodwa but nenye second factor which is uba umuntu mhlambe ushiye ungaloganga off kwi-account yakho iyakwazi uba xa izama uyitshintsha i-password athathe i-account yakho over akazukwazi because akanayo la OTP. So multi-factor authentication ne-password eqinileyo. I-password funeka uyiderive mhlambi on a phrase mhlawumbi uthi kuyanetha namhlanje ibe i-password yakho ingabiyo nto yokuba ingabiyo ba i-dictionary word that is igama elifumanekayo kwi-dictionary. Funeka ibe i-phrase and it makes it stronger. Mhlawumbi ibe nee-characters ezingapha ko-14
Kodwa sihleke kuye kuthiwe i-password funeka simane siyitshintsha singasoloko sigcina i-password enye ixesha elide. Ingaba kunjalo oko? Uba mhlawumbi ndenza i-password ndiqomba no iqinile le i-password, ndingakwazi uyigcina ixesha elingakanani? I-password ixhomekeka siye sithi i-economy meaning uba kufuneka umuntu oyihacker asokole kuze ayifumane i-password ayicrack i-password. So meaning xa ezayicrack i-password after 10 years, it means izawube imcoste i-computing power nexesha lakhe for so long to eventually crack it. So zonke ii-passwords ziyacrackeka, kodwa ke into eyiredusayo uba zingacrackeki is uba uyitshintsha frequently. Kodwa kunzima uyitshintsha frequently, I must say, because umuntu eyedwa nje on average une-passwords ze-account ezi-20, because sonke si-online mhlawumbi une-password kaGoogle nentoni. So ungayitshintsha mhlawumbi after 3 months, provided ukuthi iqinile i-password yakho and are using i-multi-factor authentication. Uqala kwethu usebenzisa ikhompyutha kwakukho iinkqubo ze-antivirus esasizithengiselwa kakhulu ukuze sizifake kwiikhompyutha zethu. Ingaba zisabalulekile nangoku, kwaye if zisekhona zeziphi mhlawumbi ongacebisa uba umuntu azifunele zona? Okay, kwi-mobile device, that is the phone, inazo i-antivirus zinayo. Kukhona uNorton urate 9.4 out of 10, which is a very good antivirus. Kube khona ne-total virus, which is also 9.8 and something like that. So i-antivirus iyasebenza yona ku-security naku-cyber security. Akukho nto inye evikela i-virus mhlawumbi okanye evikela i-account. Siye sithi sifake ii-layers on top of i-layer so that xa ukwazile ucrack i-password ungabi nayo i-OTP. Xa ukwazile ucrack i-password wafumana ne-OTP ubanjwe i-antivirus. So i-antivirus is still relevant nanamhlanje, yinto efuneka umuntu abe nayo. Xa sijonga ke ngoku kwezi ndawo sihamba kuzo kuye kubekho i-Wi-Fi esetyenziswa nguwonke-wonke. Inoba mhlawumbi yeyiphi into esingayenza siluluntu ukuzikhusela uba izinto zethu zikhuseleke? I-Wi-Fi kwi-public ayikho right ngokwe-cyber security at all, ngokuba wena xa uzawukonektha kuyo uconnecte kuyo, uba i-information yakho ayikho encrypted, uzayibona kanjani ukuba ayikho encrypted? Xa uzawuthi www. Let's say news24.com, uzayibona phaa phezulu kuzawuba ngo-www. Kanti xa i-secured communication iba nalaa nto ingathi liqhaka, which is a padlock, and ayisebenzisi i-HTTP, isebenzisa i-HTTPS, meaning la S would means secured, meaning yonke ke ngoku i-exchange information yakho over ilanto ke i-Wi-Fi is encrypted. I-problem ke iba lapha kuba awumazi umuntu obambe le Wi-Fi uba unipha i-internet nje akafunxi okanye akabi information nje ma ucommunicate, which is possible because yena u-in charge and uyayibona lento kuthiwa yi-traffic iphuma kwenye ifowuni isiya kwenye ifowuni. So ayikho right nje i-public Wi-Fi, and if you do use it kufuneka uqwalasele u-HTTP no-HTTPS because i-information yakho angakwazi uyifunxa ayisebenzise kwicala lakhe. Hayi sihle, enkosi kakhulu ngexesha lakho. Bendingathanda uba siqhubeke sincokole nto nje utshaba lixesha. Ndiyabulela siswami. Enkosi. Bukele lowo ke ibingusihle Ntshontsho esixhobisa kaloku nge-cyber security nezinto onothi uzenze ukuzikhusela ukuze into zakho zingafumaneki esidlangalaleni. Makholi, masiye evenkileni. Sesizawugoduka kodwa. Siye evenkileni? Oh, masiye ke evenkileni. Siyabuya Mbukeli. Hayi
hayi ke mbukeli siuqele sawuqongqotha uvimba wethu wanamhlanje njengoba besitshilo ke ibimnandi inkqubo. Imnandi nje into emnandi iyaphindwa bukeli njengoko nibongile iTsonga Diamonds zisixhentsela sithemba baphinde babuye bazoyiqukumbela inkqubo yanamhlanje. Tsonga Diamonds.